Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Abay ka sa tinaramidam kanyak ipag. At ka di basol ko keng ka? Ha? Basol? Saan ka kayat? Anak baling ipag. Manang Julie. Dahil iti basol mo. No apeng nga sika, tinagbaling nga asawa ni Manong. Saan ka akayat? At sa bali akayat ko. Di ex na. Ngim no apeng nga sika. Iso nga kasunay pagpakitak keng ka. Panagkunak at jak basol. No apeng nga siyak tikinayat ni Manong mo. Apeng nga saan ngisot sa langadam. Apeng araramidang kanyak ti kastoy. Amo mga awan ti pagkurkurangak, iti pa nakidanak kada kayo. Manipod dada kun ditoy nga nyawid nak ni Manong mo, o rin numasikuga kun. Trabaho ka amin. Nulapsak tagsao. Dagiti lang in underwear mo, ti saan ko nga lablabaan. Dagiti arwatem malaksit ti underwear mo, lablabaak. Ti lang unek ti kwartom, ti saan ko nga dalusan. Kalbasan na, kastup iti parang tratar mo kanyak. Naglablabas ka ni pag. Uwan Manong Nemi awan idi ni Arman nga asawak idi nga panagsinong batmi kini Heidi. Kinawampay ti katugangak nga lalaki. Kentilangin katugangak nga lalaki ti kadwami taawanan ti asawa na. Akas kini tatang nga pinanawak sa Jabalay. Ngimbes ko mga sa Jabalay ti pagyanan mi kini Arman kalpasan nga nagasawa kami. Iminyawid nak ditoy balayda ket nakadanak ikatugangak nga lalaki ken ti ipag ko na ingket sungit. Nagan-anos sak Manong Nemi. Ngimawan sir bila ito nga panagan-anos ko gabuta. Talaga nga saan nakakayat dito yung ipag ko. Saan kami nga makapagkapya. Imbagak mo dito iti asawak kasto yung mapaspasamak kat kunana lang. Di mo latay kaskaso. Nuan yaman ti mangig mo. Hamulat ti kaskaso. Mauman to. Nuan yaman ti ramiden na baamlat ta. Yan tangang gat si kantumat. Yan tangang isumit agbasbasol. Handa kalakit sulken. Babaamlat ta. Mauman tulat ta. Imsang ka din na pimpintas ng kasaritan. Sige, kasaritak to. Imsaka mo Manong Nemi no inaramid na tinakisarita keng kuano. Tagas kasdimat Manong Nemi nga saan ngagbalbaliw ti ipag ko. Kaya kastamot ten, itinaminsan Manong Nemi nga nagsinungbat kami manen. Nadatngan na kami ti katugangak nga lalaki. Kaya kasdimat timbaga na. Kasaritak ko na na. Kinasarita na ngagpeso. Na imatangak Manong Nemi tipudno apa nakisarita na keng kuana. Buwan, gaboto inungungtan na. Ngimbastos talaga. Pati ti amana kat kasinungbat mo. No anya ti baga ti amana hanatong palen. Basta kat kunan na lata. Hay, basta jak kayat nga ipag-isuna. Jak kayat. Hanyo pilit kanya kunan na lata. Kat gapo Manong Nemi ti kastoy nga paspasamak. Nangikidengak. Sa set langin na talawak ko na. Agsubliak layangan kinitatang. Makamudyatan no may nakdanunin ti asawa kung saan. So indrabot kon digiti gamit ko Manong Nemi indrubot kon. Kaya di makita ni tatang ti katugangak Manong Nemi ti araramid. Papaspasamak kang ka ano ti araramid. Ha? Julie? Tatang, amo yung atamat hindi mapaspasamak. Saan ako nga makapaganos pa eh? Nagawid akong sa Jabalay. Pinakon ka din na ni tatang ko. Ira na mga awan ti asawa. Hapi nga di mo orayan. Tapno makapagsalita kayo. Nagpakada ka kenkwana. Nag-text akon. Nag-message akon, tatang. Imbaga sa jay.
Saan ako nga makanos. Imbagag sadyay, nga makamo isuna. No kayat na, ti sumurot kanyak. Yakit nabasa na ka din, deta mensahe. Sampai datang. Tamo kang bisiso na. Anak, binagbagaan mi maten ni Heidi. Amok, ngam talaga natangken ti puso na. Di nakayat nga ipag na. Saan nakayat di makikapya kanyak. Saan nga napintas ti panagyan ditoy. No saan nga kakapya dagit agyan. Dagit agindeg, dagit ag na itatang. So nga pumanawak. Tapno awan ti riri. Sorry. Kas pagadigan man tapakabasulak. Iti papanaw ko tatang. Imamok ka mawatanda. Sige nga rod. Kunam, pangikargaam nga rod ka kita. Danda na itanda tayo inarakilak nga lugan tatang. Nga mangitulod kanyak dyan sa lugar mi. Sige. So dadat desisyon mo anak. Ako maramid ko. Ngayon ti daw-dawat ko, sapay ko ta makapagkapya kay tumatlang agipag. Kakapya ka manuno saan tatang. Okay lang kanyak. Basta para kanyak, awan ti basol ko. Awan ti naskin, nga kapunatap ng gurain na. Talagat pamakpakawam lang araw din, pamakpakawanam na ako. Ay, jak pagit mamalbalikasan. Ne, ada nagsarting nga jeep, pangpasero nga jeep. Sadyay, sango ti balay, so kadidatat na nakilam. So datang, alagat tulungan ka nga ro din nga mangikarga karagita gamit mo, ngayong naskan ng ikargam. Nasdaon ni tatang iri mapasangpet nak manong nemi. Karimbagag ken kuha na ti mapaspasamak. Kita nga rod na tinamnamaim nga ramidin itati asawam. Baka san na ka nga umay sukunin. Tapi ko mga sukunin na tatang. Umay nakadinaan ko na yun. Wala nga, adamat rason na. Nuapay nga, dinakayat nga dito, iti pag naidan nyo. Gabuti rason, adayo dito. Magastaran iti gasolina ken oras. Manong minutos nga biyahe. Almost 45 hours. Ay, 45 hours. 45 minutes. May isang oras ko naman tan. Idinto tanong ijay, balay da, iti pagrubuatan na, 10 minutes lang. O, umpag 5 minutes lang, nakadanon iti pisina na. Nudatat pampanungutan na tatang, bahala isuna. Ngayon din ako ikonsiderar, iti kasasaad mi nga agipag. Tsak lamon. Inaramit ko man ti panagananos. Ngayon, kas di nga, awang pulos ti, isusuko na. Talaga nga paksyatin na. Kaya't nang awanak sadyay, kaya't nang sanak ang makitkita, lalo pa kanyak, nga kaya't ang makitkita isuna. Naging nga timawag ti asawak manong nemi. Sa dinuward itantehan mo. Nagdahon ito balay. Dito'y kasumangpet. At da inalak nga rawatan. Sige. Titak nga nga kawid. Tapagsalitaan ta nga na siya ti amin. Ti bagyamanak manong nemi ket maawatan nak ti asawak. Iso na pagsalitaan mi, nga agrobot dito'y itinasapang nga Lunes, agawid to iti rabi iti Miyerkules, masapang nga Huwebes nga mapandi ta lawag, santo agawid ti nalataw nga rabi iti Friday. At da iso na ti Sabado, rabi iti Friday, Sabado ken Domingo, tilaing Martes ken Huwebes, ngawan isuna, iti sidong kumano. Aging ka nung naming impasangay kon ti anak ko, kat siyempre may ayo ni tatang, nga mga iwan keng kuwana, nukasta nga adto araramidek, kan siyempre awant kang runan nga maragsakan no saan nga da kami, nga iti asawa.
Naging ka manunay nga mabalimin nga iruan, nga biyahe, ket niranamat nga agong kumidar ni tatang ti katugangak nga hindi pa nagkasangin na. Napang kami siyempre. Nga subalat damo nga panangkarga ti katugangak iti anak ko manunay. June ti anak ko lalaki Junior. Nakita ko iti ti ipag ko manunay mi inayabampay ni tatang na ako na oh hayde uman makinanti ka nakam nagwapo na ay hayde. Ngimsangan ng ikaskaso. Impakita na lata manunay mi itigura na kaniya. Dinapulos kayat di may kapya. Nagtultuloy nga naglabas ti panawen, manunay mi, aging ka nagraduarin ni Heidi, nagtrabahon, aging ka nga nagkasar. Inimbitaran na, tikapsat na, nga maawan nagang ko sadyay, imbitasyon. Sana ket in-specify, si kalaeng ti umay ko na na. Ngayon sa ang ganap-napan ni Arman, tidak kasar, tikapsat. Nanayunan pa iti anak mi, manunay mi, aging ga, nga, karkargahit ti may katlo. Idi, nagring ti cellphone ko nas dawak. Na, itaman pa lang umahawag na ito nga ipag ko. Apay nga ta? Sino bata? Hello? Manang? Anang Julie? Kakaisuan na nga nakalagip kang tumawag kanyak for how many years? Nagsangsangit ka? Abay. Kasto'y gayam ti kinarigat na. Kinarigat na nga niya. Ti may kamkamang sanda kakay kayat. Ano? Napiyakan ka ini tasaklay nga ipagmutag kedked. Ngem kanya kita, ti ipag ko kanti katuganga ka babae. Pagkadkaduan dak. Apaan dak. Tatat malalam loko. Nakarma ka, nakarkaro pa Tingkay nangagan, papagayam kit almost finish. Nga pagkasalitaan ni Julie itilawag City. At ito iti may ikalima, ngayon tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the 4th week. Idi bulan ti Oktubre, idi agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta, diti Honolulu, Hawaii, ken ti programa ti nga lagip ti napalabas, idi Action Radio, TCJC Lawag. Ni Manong yung anemi na ito, Nemi Ruiz, host ti lagip ti napalabas, idi Action Radio, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Ket no madama kayo nga agbuibuy ita iti page ni Paring Ray, live na ito'y, pakishare, pakilike, ket saan ka pa yung nagpalo iti page na nga Ray Fiesta Sentenciador Award, pakipalo. Ket no mai-upload to na ito yung video iti YouTube channel na nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Pakilike, pakishare, ken ag-subscribe kay kuma. Okay ba? Dato iti madamang agbibuya kanya kita ni Maricel Aguinaldo. Kanda dumapay ko na Jack makita ginagan na dumang agbibuya. Ken agbuyan to. Kaya kung impalagi nga dandanin tayo may sapi galawas danton na mapili di board of judges nga 10th grand finalist may santulaengen bali duwa pa itururante nga grand finalist kat siyempre intaman palagipan di kita grand finalist tayo iseryo lata tay monthly videos yo tada 50% iti criteria ti panagpili ket isu daytoy viewers and listeners impact. Dati 25% struggle of the story no kasano ti karigat kuno anya di kitay nagpasaran di kiti akin istorya nga problema ket rigat sakbay nagkunang nagbaling nga success. Another 25% dati moral lesson no anya ti maadaw iti dayta nga istorya. Dagiti agur uray nga premyo kada kita mapagasatan, manot mga bak. Grand winner,
50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. 5 di kita mga bak. Nga agbalin amin nga no, totalem 115,000 pesos plus di plake. Iti pamadayaw. Ken day yasas nga maikurto. So nga takkel. Pabagkayam ni. Ken maaramid to palubos ti Apo ti awarding ceremony into no December 16 nga birthday di Ray Fiesta. So advance happy birthday ken ka Baring Ray. Ken into no December maibasan to aminen digiti surat digiti entries ket addanton dati 9th grand finalist, 11th grand finalist may replay to digitay may replay to digitay pagkasalitaan digiti winners digiti grand finalists may replay to. Kaya from January, February, March, April, May, June, July, August, September, sinunda ka digiti grand finalists. Edgar Gapusan, iti Chaton Vintar, dati mo nga grand finalist. Sumarunon ni Rolando Ruiz, iti Lawag City. Nardito Gawiran, iti Lawag City. Amante Pagaragan, iti Badok. Imelda Hageman, iti California. Tubo di Sulsuna. Florendo Tagupa, iti Pasukin. Lourdes Labayog Yumol, iti Barangay 5, Lawag City. Kastapatan ka ni Erlinda Lydia Paligat, iti Kalayab. Kani Nirmla Miguel Sadio, iti Paway. Ket nasinunto ti 10th, ken 11 grand finalists, isunto iti Maynayon. Di kita naglalaban. Ha? Okay. Kaya blawan tayo man, nakitay kang namin nag-share ti programa tayo. Teaser, iti lagip tinapalabas, iti kadaal daw, papagayam. Kaya nagiti weekly videos tayo, kaya nagiti monthly videos. Blawan tayo da, tangkanayon da nagbibuya kada tayo. Ginagilan like, kaabsat kin gagayem. Kas kini Erlinda Estabillo ti Hawaii, ni Noralyn Perdido Tamala ti Bahrain, ni Erlinda Panti Rosette ti California, Novelyn Ramos iti Palm Spring, California, ni Giuseppe Distango iti Malaysia, ni Marilyn Tamayo iti Hong Kong, ni Mila Milyare iti California, kasaban ni Tracy Miguel iti Tinok, Ipugao, Lily Ragodo, ni Fe Ragucos Bacani iti Manila, ni Mr. Aurelio Festa Jr. iti Hawaii, ni Adela Manera, Narding Gawiran, may sagat grand finalist, ni Arlene Tolero, ni Arlene Tolero Soberano, ni Roy Mateo, Delia Manguba Ila, ni Judith Evelyn Viernes Nicolas, kastamatan, ni Barangala Angela Tesi, uno Teresa Agbayani, ken Siamay, iti Pasukin. Mapagay may padaanan dak ko nakuma ngem duty kita ta. So awan ti dirmanong nimi barbaring addan to iti kalmalayang nagprograma tayo. Thank you for watching. Thank you for watching.